Hai Prenchong, hai na hai lam sogan blog na rong no ang tini hingga ani gold collection phulungnai na rong no tamo hingkai thangnai masono ano monai khoroksa sawo bai nini gold collection phulungdi hinoi haipana ang somoi maya ni bagui phulungmaya tamo hingkai ani gold ani thani toni jagya ang hingkai to nogo tongjaya ang barao si tongo hingkai barao logi logi toni jaya ang bara rogo hingtlangya nogo ti sari kalangjak tamo hingkai tini hingke ang nogo phaijak ani darani ani dakotoni bwsajungni kailai bari tongo kailai pandao phaikya hingke tabuk ang ani gold rok tiklaibaikha oboni bagui hingke ang uansuka monai khoroksa sawa ano gold collection phuludi bai hinui obono ang tini phunuk sina hinui hingke norok nai tongni friendchong soya khlaiye ani blog video kuinan simi paithak jora ang norok tabuk kaisa kaisa ka phunuk nai emne ta asuk to kaham koto koto rok to kurui gai je tongmani hampono hamepono kisa misa tongmani oborok no ang phunuknai jorok no hingke ang puila norok no sikoni simi phunuknai ani tamo tamo tong emne ta ang kaijak to balu khadu ang kaijakmani prai 12 bosor lai tongkha hingke mani rok kisa hamyang tongmaikha gold rok bo ang norok no puila sikang phunuknai ani yasitam sini ok borok bai hingke chini ti prasak bai hingke to yasitam no hino ang tino hingke iko obo hingke hinai di obo hingke yasitam ano kaijak puru rimani ani husband iko mo yasitam prai 12 bosor 12.5 bosor ongoi tongo iko yasitam obo ano kailai bari rimani kaijak puru mo yasitam hingke te kisa tongo iko obo hingke tabuk ani maya busani sadiwo kanani bagui ekibino bisi baluya ko koyek dini sikang nahar mani iko mo kaisa tongo hingkai yastam to duita no Bayrak saya ada hingkai iko mongol sutra tongo mongol sutra kaisa tongo friendsong hingke mochen hingkai to ano bono pai rimani ochen bo prai 6 bosor choli tongi ko obo ang kanjak obo o jaga ek body ni kisa bisi tongo ek body 3 ruti tongo o jaga senno hingkai iko khunjubo wakhum kaisa kanjak tongo chikon sakai top obo hingkai 2 bosor ongkha ani buai jungni bwsajungni sadi phuru paimani obo hingkai nogo kanjaknai hingkai sangka phunugan ang norok no saka bo iko friendsong obo hingkai ani kailai bari rimani ani husband rimani ko mo saka kusam no ongoi tongkha kaijak mase 12.5 bosor choli tongkha ba e saka bo kusam kai ko friendsong naidi mo hingkai ani husband rimani kailai bari wo hingkai te kisa tongo iko te kisa saka tongo obo hingkai ang ekdom 2018 na hamani obo saka hingkai apuro ekdom pia mom famous choli tong mo saka apuro hingkai ani darani sadiwo mo saka no nahar mani ang sadi puru kanan hinoi ang hamjak sugu mo dijana haifano hingkai apuro paimani obo saka hingkai hingkai nogo kanjaknai wakhum to tongo toborok chikon chikon aino ang nuka hingkai hamjaka hingkai pai rogo tubo hingkai top bo phunukano top to sibage iko obo kaisa tongo top mo kaisa tongo mo kaita ang kani kusam no obo kana seleui tabuk mo kani nahar ko khunjuni kan tongman mono ta obo kansinai hinoi mo thepaka miawana ang mono phaikai no mono khulogui rikha ane rangjak kari hingkai nang mono kana selaka mo kanliya hine khulogui rikha paltogui kankai ko o jaga mo obono kankha hingkai koli to tongo koli tongo 3ta koli tongo haipon koli kanjagya mo hingkai sadiwo rimani ko koli ani husband sadi puri rimani o koli kai ko
mo tam bubar hinjangnani angbo sini saimia borai bubada tam hin pomona iko koli kota mano hingga ite kisa tongo iko mo hingga kaji sikana bo ano sung sajalai tongpuru tar mane apuru bori mani ano iko gipri mani niyo yaro gipri mani mo bo ano tekesa tongo sikon sakai koli iko obo kasa tongo hingke ring wakum kasa tongo ring wakum mo kasa tongo obo hingke to kanjang liya moto sol pai thaka haipon ang tak sebairia moto tam hingke rangsak rok tak sebairi ke baksa khokja goro abo hai hingke haipon mo rangsak kaham plamo obo hingke Udaipur tagri mani hiko mo difference ang norong no purungnai iko tabu suri obo mo sadi puri mani sangkani logi yang kongsa kanjang nai iko obo mo hingke bo sol pai to haipon mo taksibari mayani bagi iko tongo ang burisu purpal kanani hinai obo tisai tani wo kaham nai hin katal no tongo obo kanjang yani bagoi iko friends song obo hingga necklace mo bano kale bari ori mani ani husband no iko necklace mo bo kaham no tongkho katalo tamo hingga asu kanje bala je pro kale pandawo rogo thangpuru simise kanjago abon bagi iko kaham ungoi tongo haipo rangsa kaham agini rangsa ngai to kaham bala tabuni ngai to obo hingga kediam rok dijak ya tabung ni hingga kediam rok dijak tamo kamo kediam dijak apono rangsak kaham abon bagi tabu kaham no kutsung tongo hingke obo hingkai necklace ni set wakum hi omo hai design emne ka design ang mono naitok jago jora kai ka punung na yang norong no iko obo ka necklace ni wakum mo kutsung kaham manong tongo rangsak kaham omo hingkai obo hingkai bojotono ano sadipur rima rangsak hingkai ambasani tagiwo ambasawo tamjani dugan nagina dugan mu usa joela sof tagriwo ambasani usa joela sof tagriwo mo ambasa hingkai friend song asuk no ani gul collection tei te kuri je tongmani ang phunuka je kisa misa tongmani obo no phunuka emne asu to koto kaham rok kurui haipona je sadi mamani obo nang phunu kanarong no iko bini toni jangnai bokhong rok je kesam ung thangmai kya hingke asuk no ani gul collection norok jodi chajaka hangkai like khlai dia no tei comment khlai mano chajagoi to ka hangkai